Khublei. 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 Jo ne non Longki channel alongsi do, dak nelitum lapu ke Meghalaya, lapu ke Karbi Anglong a-border alongsi dolo. Kardom don marli atum, non laso vlog along abang hedi la Umlaper ahavar si paklang-ikpo, Umlaper. Dak Jatalong adim lo kepali ami atum, hadak ke Assam pen Meghalaya border. Lasi non abang ke nelitum hadak ansi kebar-ikpo pulo, lasi don marli atum nang dun-ik bomnon dei. Pulo don marli atum. Hala previous vlog kelang apot hedi don marli atum choro parpiklo. Non laso vlog along abang hedi don marli atum nangpaklang-ikji lake Assam pen Meghalaya, mate Karbi Anglong pen Meghalaya lo he. Halaso border si nangpaklang-ikji nanglitum aphan. Oh, lasi nanglitum do-an sitame nanglang dun-ik bomnon, dak ke jo bang atum dak ke gari kecham adim lo jo. Ake jo. Korte siva kapachat jo, jo, la thenglo bo, thenglo bo, lake jo. Lake rider, lake pro rider, lake don marli atum. Anta hedi kevek abang hedi, amethang si protection do lake dei. Amethang kapasiksak ave, kene according to the law si ala gari ta kevek. Neli hedi don marli atum, nanglitum do-an aphan sitame nangchiningrilo, Karbi Anglong ke neli kemang ke Karbi Anglong penang an pachethang-ikji pi lo he. Neli det ke lo la penang at YouTubers atum eson lo, Jenu Vlogs atum ta, Tiba Boy atum ta, alangtum sitame hedi kene la kapachethang-ik aphan si lahai keklemlo. Oi. Lapu ke hedi Upper Chinthong lo dei don marli atum. Upper Chinthong apirthe nanglitum ta langnon jo. Keme kelangno ke nanglitum comments along ne toknon. Non abang ke border don marli atum dei. Oh, adim kelang me sumai jo dak ke. Umlaper ahavar lo lalo me dei don marli atum, nangkelelo. Umlaper binong ke kalilang sitame Umlaper arei. Pu abang lo. Don marli atum, halaso anglong lo itum pamo kedam ke jo. Umvang ke kene lang 23 kilometer nang dak pen. Umvang pu ta pu, Havang pu ta pu he. Lake jo hala kene a-block tin hedi mini stadium pu alam he ladak lo. Aphrang lang, aphrang lang. Don marli atum, la hedi jo. Lake Rongmandu pen Rangherang. Mandu kedam tovar do dei don marli atum hala ke. Umlaper station lo don marli atum dak jo dei. Umlaper adim lo dak, Umlaper-iklo. Dak le mo nang lapu le vang pute hedi dak le tamari pen ke chuta melo. Hala ke dukan side lo dei don marli atum. Lapu hala border kedam ke lapu Tinili do-ik ke. Umar le Tinili lapu arlo dam-ik ke. Tinili pon ke lapu ke ha Terang hai dampo mati ko. Kepu lo hon ke. Don marli atum Jenu atum aphan kanghong lang, atum aphi si dolang. Si. Don marli atum lalom ke hedi langmepik an jo. Lapu atovar ta kekpik an he. Si non abang ke hadak Jatalong an lelo pu tangte hadak hedi, Jatalong an lelo mate. Hadak border an lelo pu tangte hadak Chitibin pu arve ta kejang lo jo. Don don arve jangdut an lo jo. Wah. Arve jangdut lo, arve jangdut lo. Jangdut lo. Mane arve jangdut jo. Amat si hedi, non abang ke raincoat abang chokche. Anta arve jangdut ta enjoy pik nelitum. Enjoy, thang dei. Aphrang ta do-olang, latum dang dam lo. Non abang nelitum last, nelitum last lo. Kebar thupo. Lomhal ta border pen nangtum nanglang dun china. Normally atum, normally atum ladak helo jo, nangli ikchit lo, mo pen nangpaklang lo nelitum dak, kene, koson puji ho, Assam pen Meghalaya mate Karbi Anglong pen Meghalaya border an kevang ibu hedi ahoi lo la, laso adon dolong elo ahoi lo. Lapen ke, nanglitum sitame langlo lake Saboda aroi lo, lasi adolong ke lalo. Oh, lasi nanglitum sitame hedi don marli atum mo vanglote hedi chininon dak helo ilitum Karbi Anglong pen Meghalaya border ke chatle chethan sitame hedi. Jo, don marli ke adim ke langmepik an lo, jo. Koson lo? Koson lo? Assam pen Meghalaya ahoi an kevang long ke. Kevang chenglang pini, vang longle pin aphrang ke non dak thelonglo jo lake puke hidi si do ke jo, langroi do he, langroi so. Nang ente koson lo? Serious lo ke, no, no comment. Oh, no comment. Nang ko, im ke ente bong ke, koson lo? Kamu apar dampit lo, kachinine ason lo jo, methang Karbi Anglong. Sita aru humri humri pen non abang ke adim anang le chit lo. Karbi Anglong pen Meghalaya border. Lalo, di? Lalo. Lasi nanglelo, ning samlo, chechini longlo. Lasi nangtum ta arnisi apor chen pen nangji tame. Nangji tame. Mesen. Mesen, methang di? Karbi Anglong ta chui thai do. Kejang pen jo. Sap so katora kachisa katolo sita. Oh, lalo, lalo. Jituri kachini kenangsot mati di. Oh, lalo. Lasi vang dam. Choro lo. Don marli atum ladak helo border lasi nanglitum do-an aphan sitame nangpaklang longpo neli ta ning sampiklo. Khublei. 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 Gate lo ma pa, jithala, gate lo ma. Itu to ka gate na. You know English? English? Na. English. Hindi? Hindi. थोड़ा थोड़ा। थोड़ा थोड़ा। इधर पे मेघालय ना? इधर पे तो कार्बी आंगलोंग। Karbi Anglong. Jo don marli atum, latum ke Meghalaya asor lo la. Latum dak alongsi dolo. Lasi ilitum ladak ke border lo he. Dak lain lo jo, gate abang ke anta. Gate abang laik lo. Ta isi abang ke gate along tok nangpo lo di. Oh, tok nangpo lo, son son po. Sitame latum aphan chetong long apot, nanglitum sitame chinilo ke di dak an lo po. Ken itum abang chedam thupo pulo. YouTube channel ha, YouTube, YouTube. Net है क्या? Net, net na, emre. Nai. Emre. Emre. Tante. Adon atum jo. Non Longki a-channel alongsi do. Jo ne non Longki a-channel alongsi do. Dak nelitum, lapu ke Meghalaya, lapu ke Karbi Anglong a-border alongsi dolo. Net nahi hai na? Oh. Pulo don marli atum te, laso vlog along abang la panik chotlo. Lasi next vlog along le chetong thu-ik nang. Lalo jo. Okay.